หลังจากที่เรียนพิเศษเมื่อวานแต่ชอบมาก เพราะว่าที่เชื่อใจดีมากจะดีแถมสอนสนุกอีกขอแนะนำที่เชื่อก็ให้กำลังใจเราด้วยก็คือตอบถูกก็คือพูดผิดไม่เป็นไรใช่ไหมว่า เปิดใจลูกเปิดใจเดี๋ยวก็สนุกนั่งดี It's a dog. is It's a duck duck. It's a lamb. is a lamb It's a rabbit. is a rabbit Two rabbits. How many horses are there? two Horses. Say two horses. two horses Two rabbits. two rabbits Great job. Yes, there you go. What animal it is? Look now. is a rabbit It's a rabbit. Great job. And one reward for you, a good job sticker. You came a good. Yes? yes Of course. Now, I'm going to and circle the answer. I am riding like I am riding with what's that? horse Horse. Where is it? What animal is that? Moo. There you go. Very good.